Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op Platt. Ja, ik bün noch kräftig bi an Grubbern hier op Nummer 23. Mien Hölper dor achtern, de hett et bold schafft, de is op 22 an Wietzen seien. Un dat löppt, so kann man arbeiden. De kann denn, wenn de fertig is, kann de foort hier anfangen. Ik hebb noch poor Bahnen, denn bün ik ok dör. He is en beten gauer as ik. Oder? Ja, dat weet man nich, ne? Ja, dor is he woll ehr fertig ween as ik. Aver dat klappt. He kummt sogor von de Fläche her mit dat Saatgood, wat he drin hett, hen. He is noch op 48 Prozent, also. Dat funktioneert ok. Na, well is ehr? Ah, nee, he hett foort. Oh, heff ik dat dor anners infohren? He fohrt dor ziemlich eng dor. Oh, hoffentlich laat de kiene Lücken dor. Ik glööv, ik hebb dor nich immer de Spoor free. Un hier maak ik ja jede tweede Spoor. Ah. Nee, doch, he geiht torügge. Nee, doch, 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 doch. Ok jede tweede Spoor. Sünst harr he nur achtern arbeidt. So. Finale. Denn möten de beiden Släge ja von de Fläche her ziemlich gliek ween. He is an Ende un ik bün ok an Ende. So. Dat weer's. Dat warrt, dat warrt, dat warrt. Na, na, krieg ik di? Tellen deit de inblennen. Wenn de inblennen deit, dat de fertig is. Ik hebb em, ik hebb em, ik hebb em. Gliek. He is ok dör. Oder? Ik bün ehr fertig. Ja, he is ok fertig. Hier, he fohrt dor achtern rut. Ja, nu hett he inblendet. Jo, also, nu mutt ik mit Dings weer hier. So. Dor ik hier mal en Pünktli setten, so. Oh, oh. De Paul hett Kolli. Na, is egal. Hier doot wi beenden. Fertig. So, dat is Nummer 23. Even ofsekern dat Ding. 23. So, ik schriev dat weer op Hoochdüütsch. Feldarbeit. 6 Meter. Un ofsekern. Ja, nu mutt ik bloots even dat M weer wegmaken. Fertig. Ach Gott, du hebb. So, dat weer de. GPS utmaken hier. Oh nee, dat will ik eerst plögen. Dat is nämlich noch nich plöögt worrn. Dat, so. Kannst du eerstmal hier tegen. Ganz fein eng hier den Schuppen hier, ey. Nee, ik do di dor achtern hen. Ik do di, kumm her, du kummst dor achtern hen. Ah nee, dor steiht al de olle, ah, dor steiht de Seimaschien. Ach, denn mutt ik ok ja noch seien, mutt ik ja eerst noch. Na, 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 na. So krieg ik de nie weer in. Ach, man kann ok ja so schräg. Also en Parkplatz instellen, weet ji dat? No, ik will jetzt de Seimaschien weer dran hebben. So. So, so, vull büst du? Nee, 86 %. Ah, Ach du Schiet, de Mist weer op'n Hänger. Dat is doch Schiet, ey. Wacht, eerst mal even. Och, Fohrer entlaten. Un de Strecke köönt wi ok. De mutt ik ok eerst opfüllen, ja. Ach dor. Oh! Ik bruuk noch en Platz, wo ik dat olle Saatgood henstellen kann. Ja, al weer vergeten. Klappt dat so? Ik will de jo dor eenfach bloots hen hebben. Dat geiht. Den ollen Wagen hier weg. De stell ik eerst mal hier rin, de mutt ik mal sehn, wo ik jo naher park. So. Wat? Ja, dor, hier geiht nu goot wat in. Veer von disse Big Bags gaht dor in, wat goot löppt. Fertig. Ups. Ik wull mal en beten dichter rangahn, över disse Luftopnahmen hier. Dor word een ganz swatt bi vör Ogen. So, dat is 23. 23. So. Hau rin, Olle. Hopentlich hett de Zaun jetzt keen Kolli. Oh, de geiht so dör, Gott sei Dank. Go. So, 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 so. Du kummst dor hen. Passt de dor tüschen? Ey! Haha! Ik glööv, ik heff en Platz för, ne? Is blots slecht, dor kumm ik nie weer ut, wenn, na, denn krieg ik aver blots een hen. Oder ik mutt den tweten dor rückwärts insetten. Un ik glööv, dat riskeer ik doch lever mal nich, wa? Ach, jetzt seh ik dor weer Weizen. Na goot, heff twee Feller Weizen, ok egal. Nochmal weer von vörn anfangen will ik nu ok nich. So. Ja, un wenn ji, leve Lüüd, weten wüllt, wie dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Denn weet ik jetzt noch nich, of ik jetzt in Stroh, ik glööv doch, ik glööv, wi gaht in Stroh. Ne, ja, doch, dat Wark mutt ok weg, dat liggt al siet güstern un dat Schiet mutt weg. Ja, ik wünsch jo wat, wi seht us in'n nächsten Deel. Bit dahen. Winke.